Taya pu ing misang iti para king kapasalamatan da ring Hermanidad 2026. Brother Roger Tapang and family, Sister Rita Bundalian and family, Brother Roger Tapang and family, Brother Jenner Lozano and family, Sister Maricris Bognot and family, Mr. and Mrs. Larry and Vicky Sarmiento and family, Brother Noel Zapanta and family, Mr. and Mrs. Angelito and May Santiago, CM Flowers and Events, Ansing De Leon and family, Mr. and Mrs. Manuel Alera and family, Renan Meliton Carandang and family, Aristides Aison and Raul Aison, Roy Aison and family, Ryan Aison and family, Joselito Bago, Alfonso De Leon, Noli and Lucia Magbag and family, Raymond Garcia and family, Tria Marie Benson and family, April May Aison and family, Irene Luat and family, Justin Maneje and family, Elizabeth Pineda and family, Girly Lising Ramos and family, Alex Limyak and family, Eileen Punzalan, Jay Samson, Loida Quizon, Zenaida Mercado, Andy Porras, Freddy Enriquez, Harvey Perez, Mila de la Cruz, Regina Anunciacion, Guillermo Jacinto, Joseph Sanchez, Naji Perez, Catherine Benson, Suzette Benson, Bern Cruz, Frank Antigo, Ernest Ventura, Edward Patrick Zapanta, Maria Ana Pascual, Bonita Castañeda, Angie Canlapan, Evangeline Esguerra, Faye Nunag, Gloria Richmond, Neila Carion, Mary Ann Sinamban, Liza Alfonso, Perlita Pelma, Juvie Enriquez, Mrs. Carmelita Punzalan and family, Mrs. Janet Carpenter and family, Raquel Limyak and family, Galicano Enriquez Jr. and family, Erlinda Fernandez and family, Edita Martinez, Emily Ventura, Porfiria Pangilinan, Rosita Miklat, Raquel Ramos, Emelia Enriquez, Dolores Valencia, Leticia David, Engineer Jojo and Mrs. Agnes Adizas and family, Joseph and Marifer Santos, Zoraida Luzon, Leonardo and Amelia Castro, Dory Pineda, Paul de la Cruz, Elenita Lacson, Carmen Pineda, Irenea Pineda, Estrella Cosme, Josel Ronquillo, Myla Francisco, Honorable Benjamin Peña, Honorable Edsel Manusig, Honorable Abraham Cunanan, Honorable Larry Castro, Honorable Nora Enriquez, Honorable Arthur Valencia, Danilo Peña, Janet Villacaña, Ana Grace Antigo, Elvira Lalic, Marilyn Malyari, Ruben Saliling, Maribeth Hernandez, Ismine Hipolito, Jennifer Amio, Anita Pangilinan, Janet Mejia, Lita Delfin, Dolly Sigua, Corazon Zamora, Dominga Marimla, Lydia Gana, Violeta Mejia, Noel Careso, Emeraldo de la Peña, Francesca L. Embalsado, Sally Cayabyab, Nenito Buluran, Fresi San Pedro, Rachel Llerena, Merz Soriano, Rosalie Rodriguez, Mr. Sherwin Castrens, Castrense and family, Mrs. Imelda Camaya and family, Cortez and Ponyo family, Janet Luanzon and family, Mary Grace Rodriguez and family, Louis Matawaran and family, Santo Niño Devotion Group of Saint Sebastian of Woodside, New York, Redentor Simbulan and family, Rayken Ramos and family, Ofelia Gabriel and family, Nestor Regala and family, Catalina Galang and family, Gloria Lopez and family, Grace Del Rosario and family, Vilma Manalese and family, Josefina Benson and family, Jel Bernardo, Brian Mendoza and family, Mirna Mendoza and family, Marites M. Enriquez, Marilu Lumanlan, Leticia Lobo and family, Net De Leon, Yolanda Gonzalez, Lea Rivera, Vilma Cabrera, Cecilia Dayao, Paz Espedes, Antonia Mirabel, Cora Tolentino, Agnes Villavicencio, Angelita Balilu, Monet Dungca, Elaine Tiglao, Vilma Kabangkala, Mr. and Mrs. Virginia Alvendia and family, Mrs. Corazon David and family, Mrs. Isabel Mendoza and family, Mrs. Rose Azarias Rivera and family, Mrs. Rosario David and family, Mr. and Mrs. Rustico Magat and family, Mr. and Mrs. Ramoncito Garcia and family, Mr. and Mrs. Paul Suliman and family, Mr. and Mrs. Joan Martinez and family, Marina Torres, Josefina Gatus, Arlene Ronquillo, Bernadette Aguas, Jenny Rose Manalili, Mary Ann Sarmiento, Nita Carbungco, Remedios Garcia, Julieta Capil, Emerenciana Aison, Serlita Basilio and family, Merlin Luchang and family, Werlito Dizon and family, Reina Anunciacion and family, Marivic Katakutan and family, Estelito Baluyot Jr. and family, Arlene San Pedro and family, Romily M. Partidre, Ricky Torres and families, Daisy Castillo and family, Nieves Pili and family, at Bernadette Ediger and family. Para king kapasalamatan da ri Roger and Linda Singyan and family, Benji and Ludi Enriquez and family, Jerry and Lorette Santos and family, Nursing and Juliet Zapanta and family, Joel and Richie Enriquez Barras and family, Nicolas, Remedios, Noli, Harold Jr., Guarino and family, Lizelle Dorado, Agnes Sarmiento, Manuela Sarmiento, Gary Dorado, Micaela Mejare, Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Mirabel family, Elsa David, Emelia Enriquez and family, at Kalimlim family. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salam, at Grace Santa Ana. Para king kebaitan nang Ignacia Mata, para king kaladua da ri, para king death anniversary nang Urina Gamboa, para king kaladua da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emilio Tuanio, Among Teodolfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Edwin, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Roman Jr., Tempora, Emilio, Simeon Jr., Simeon Sr., Paula, Juanita, Segundina, Javier, Melanie, at ding mal dang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting kafiesta na ning kekatang pakamalan a patulunan, San Ignacio ning Loyola, king pamanantabe na ning mayupayang Dios, at ing keyang pamagkalub karing grasya at kalam, karing kekatang pibale-bale, king mabilug a baryu, at king kekatamung mismung bie, king kapamilatan ning pamamilatan, at king kekatang patulunan, i Apung Nasyo. Batangan pu ngening maging karapat-dapat sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Itangan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Maria kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Panginoon, kaawaan mu kami. Panginoon, kaawaan mu kami. Kristo, kaawaan mu kami. Kristo, kaawaan mu kami. Panginoon, kaawaan mu kami. Panginoon, kaawaan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Ikaw na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Maawa ka sa amin. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkalub me king kekang banal a kapulungan i San Ignacio ning Loyola, king lalu nang ikaligaya ning kekang lagyu. Atukyan mi sana ing keyang alimbawa keti king yatu, at mirakayanan na ke man sana king korona ning bie karin banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kapatad, nanu man ing daraptan yu, mamangan ko man o miminum, daptan yu ngan king ikaligaya ning Dios. E ko babie kasangkanan king pamikasala ning ninuman, Judio o pagano, o ring galame king iglesia ning Dios. Antimo ing daraptan ku, pagkapilitan keng pamatulan ing metung at metung king sabla kung daraptan. E para king ikakakayap ku, nune para king Ikakakayap ning sabla balang miligtas. Makitulad ko kanaku, antimo ing pamakitulad ku kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mas marangal la kesa king kanakung buak. Ding kasalan kung malaram buri ra kung pate, at kulangan masikan. Pili dang pasubli kanaku. Ing pibandian a e ku naman penaku. King muli-muli bakan da ku. At tutu kung mangapakarine, meyari kung aliwang tau, anti kung dayuan karing katubale ku. Balamu apia mikakalulu ku king pusu, ing abang ibang Dapot para kanaku, keka kung manalangin, O Ginu, king panaun a tula ku pakibatan mu ku, uli ning maragul a lugud mu, ika pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. Talakad tamu pu. Mapalad la ding pakakalulu king Espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, milalu la karakal ding taung tutuki kang Jesus. Inarapan na la, ngana, "Ninumang lalapit kanaku, e ya malyaring alagad ku, nung maygit neng luluguran kesa kanaku i tata na at i ima na, ing asawa na at ding kayang anak, ding kapatad nang lalaki at babai, at pati na rin mismu ing sarili na. Ing ninumang e bisang mamusan king krus na at tuki kanaku, e ya malyaring maging alagad ku. Nung ing metung kekayu babalak yang manalakad tore, e pa mu wari lukluk at balaka na ing gastusan na, bang abalu na nung managyu la ring pera na, ba yang malyari at mayari ing tore. Magkang mitalakad la ring pundasyun, dapot e na ne man apayari, kalyan da ring sablang manakit. Sabian da, 'Pigmulan ne ing telakad ning taung iti, at e na ne man pala apayari.' O ninung ari ing makilaban king kalupa nang ari, ing e pa mu lukluk at misip nung ding 10,000 sundalus agyu nang labanan ding 20,000 sundalu ning kalaban na? At nung e na agyu, mitubud yang pekakatawan na kabang marayu ya pa ing kalaban na bang makipagkasundu. Makanyan mu naman, e ya malyaring maging alagad ku ing ninuman nung e na isakwil ing sablang atyu keya." Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Babasang kapiestan pu. Tamad yu? Palakpakan tala pu ring choir for their concert on this evening. Smash. Balak mag-concert la nandin. E ko makako. Atin ku pung kaluguran i Kenji, kasalukuyan pu mag-doctorate ya king Boston. Mipag-chat kami, pero potang malambat e kami pag-chat, bigla, mag-chat ne mung maksawa. Ulitan yu ne mu pu ing salitang ita, maksawa. Ulit. O, lawen yu ring asawa yu. Sabian yu ne mu ita. Asawa. Piestang piesta. Traffic, ordinaryung aldo, Domingo, kaybat piesta, traffic na naman. Asawa. Ing pari yu pu milabas, ninu kasi? Father Dan. Anam ye pung banuang kayabe ne, e ko malaram. Dintang king puntung potang sisimba kayu, mabilis ing misa, ne? 15 minutes ya rin. Nga sabian yu, paksawa. O na ing Apung Ginu, magaling ya. Ing kabaligtaran na pu kasi ning makasawa, makayama. Dininan na kayung paring mataba. Makayama. Palakpakan tayu pu i Apung Maymay. Ing pung ebanghelyu talaga king aldo ngeni, wa pin itang Jesus, ding kabalen na, uling parati deng akakit, kayabe, ordinaryu ne karela, makasawa. Pero, ing pung pagpiestan tamu i San Ignacio, ikit na na ing Dios, e ya makasawa, makayama ya. Uling para kang San Ignacio, the more he knows God, the more he discovers something. E magigisan, e mayayari ing makayaman nang papakit, papakilala ning Apung Ginu. Kaya pin all his life, his prayer is, "Lord, just give me your love. It is enough," ngana. Kang San Ignacio, wonderful reality doesn't stop. Nung king kekatamu pung ordinaryung pisasawan king bie, sasabian tamu pati ing Dios is predictable. For Saint Ignatius, God is so wonderful. Lawen yu na pu, patse e piesta, e wari ing tau maksawa, maimut ya. Maksawa, marok ya. Pero potang piesta, e wari, makayama ya. Mangumbira ya, makabuklat ya bale, maganaka ya, o teka manutang piesta, dinan na, makayama. Kaya pu, siguru ing panagkat na kekatamu ning kapiestan, madalas dakal tamu pisasawan king bie. Sasawa ka king obra mu. Ya mung maymay sasawa yang magmisa? Ali! Tsapulo! Tsakinsi! O ya makayama? Ne? Kaya pin lawen ye pu, anggang dakal ya misa, manyaman ya pa muring mangan. Makayama. Ne? Makayawa. Atin ku pung patalastas kekayu, nung makananu ing pari yu, metung yang paring makayama. Nya pung magaral ke pung Apung Maymay, patse bagsak kami karing subject mi, uling atin kaming subject a maklak ke buntuk. Mikit kami king metung a kwartu, patigtig mi ya ing kanta nang Gary Valenciano, "Natutulog ba ang Diyos?" At kaybat siglulu kaming kumiak. Ing manyambut, libre me. O neni Maymay, uling aktor ya pu yan, magaling yang kiak. Aku pung pane maglibre kaya. Ha? Ing subject pu mathematics. Ne? Atatandanan pa ita, Apung May? Atatandanan mu pa? Pane da ka lilibre. Buri na hamburger, hotdog. Ne? Dakal. Nya pin siguru meragul yang bagya ya mu. Uli na nita. Pero, makayama ya pung tau ini. Patse abe me Apung Maymay, no dull moment. Nung malungkut ka, puntalan me. Migmisa kami kanita king banda San Luis, galing aldo, iyang migomili. Matudtud la ring tau, migising la. Makayama ya. Kaya, God does not stop doing wonders. Pakatandanan ye pu yan. Nung king palage yu, king bie tamu, dakal bageng makasawa, makainip, makabagut, ulit-ulit, brace yourselves. God is not yet done. Atin yang bibing Dios makamanghang bage a e yu pa ikit. Istung kapiestan, manaliwa ya eske ing tau. Pasalamat ya king Apung Ginu, makamangha. Pero, agkatan na katamu, anggang e na piesta, may we wake up one day not saying, "O yan na naman, ulit-ulit na naman, parehas na naman." You just don't stop wondering. Kailangan kagising mu, ing panalangin mu, "Ginu, nanu kayang bayung ibie mu kanaku?" The people of Nazareth lost this chance. So they miss God. They miss the opportunity of seeing who really Jesus is as a God na makamangha. Pakikuanan tamu pu, kayari ning piesta nga iti, magbalik sigurado king makasawa. Pero, sana, you always wake up one day and say, "Ing bie, makayama ya." Kalupa neng Apung Maymay. Masayang kapiestan pu kekayu ngan, palakpakan tayu pu i San Ignacio de Loyola. Talakad ko pu. Kapatad, manalangin ta king Ginu ban saupan na katang makiramdam karing keyang amanu, keng numang biryan nang matad kareti kekatamu. Ibuklat no sana ring pusu tamu kaisipan ban keta lubus tala akua nang aintindian ding mensaheng nasa nang payabut kekatamu. King balang kayadwanan nga tang manalangin, Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, miwangis la sana king alimbawa nang San Ignacio, king malalam a pamiguna, miyanad ya king dalan ning kabanalan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para kekatamung Pilipino at king bansang Pilipinas, miwangis ta sana king alimbawa nang San Ignacio, a sinuyu mitmung tepangan para king balen a keyang tibuan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para king kekatamung komunidad, mananu na sanang ing Dios pasiknangan na at palalaman ing kekatamung kasalpantayanan at pamisan metung kayantabe ning espiritualidad a pepakit nang San Ignacio. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para karing masakit at magkasakit, miwangis la sana king alimbawa nang San Ignacio a dinaun ing keyang kasakitan king Dios. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para karing meyangu bie, mananu na sanang tanggapan na lang Kristo king keyang kayarian banua, kambe nang San Ignacio at ding anggang santo, at king keyang pakalulu, kamtan da ing bie alang angga. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Manalangin tamu para karing pamangailangan ning kekatamung komunidad at para king kekatamung sariling kapagnasan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Ginung Jesus, akilala ra ka sana king balang taung magmalasakit miyatad king kekang amanu at alimbawa. Batang paminiman sanang pakiramdaman, paintulutan mung lugub la karing pusu mi't kaladua ring mensaheng daralan da king kapamilatan na naman ning lagyu mu, kang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Purihin mo, O Diyos, at tanggapin ang Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting ain a yayampang mi keka, kaniting kapagmasusyan a parangal kang San Ignacio. Tune mu ke sanang papagbanalan, kapamilatan niting Eukaristia, a ipagkalub mu kekami anting pagmulan ning sablang kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ibaba yu me ing banal a kapulungan king balang panaun kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sosopan kapamilatan deng alang likat dang panalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kagum ding sablang anghel ampon banal, a pupuri keka king templo ning kaligayan mu, parangalan, pasalamatan ampon daralitiran da ka, at ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas at kamatayan na kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan ko kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ketang kamatayan, kekami apapasiag, angga na ing datang ka, ing kekang ligaya. Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timung metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud kambe nang Leon 14, ing kekaming Papa, Florentino, ing Obispo, Apo Seto, ing Obispo Emeritus, Apong Maymay, ing kekaming kura paroko, at ing sablang pari. Ganakan mu la ring kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Kayabe nang Nuan a Birhen Mayor, Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, ring nuan a apostol, San Ignacio ning Loyola, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampong apilagayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpa mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan ku. Misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimu. Pakit ta pu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu, happy fiesta kekayu ngan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ning Diyos a milalako king kasalanan ning meto yatu. Kalulus ka kekami. Datus de ing mitonis kekatamu ding dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ing atas sa angga king bie alang angga. Amen. Ang himig mo, ang awit ko, lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Muling ihahandog sa iyo, buong puso kong inaalay sa iyo. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon. aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa iyong Ang pag-ibig mo, lahat ay iiwanan ko. Wala nang kailangan, sapat na ito. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa iyong kaluwalhatian. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyaya, aming inampon, aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa iyong kaluwalhatian. Ito'y para lamang sa iyong kaluwalhatian. Siklaud tamu pu. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Mother from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing sakripisyu ning kapasalamatan a dinaun mi kaniting kafiestan nang San Ignacio, tairan na kami king alang anggang kapurian ning kekang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Hello, hello. Mayap a evening pu. At masayang kafiestan. Hallelujah. Kaniti pung kayaldawan, papupus ne pu ing fiesta, at ini na pu ing tauling misa. Kanya pin pu, den pung kekatamung komi, rampa, yan. Magumpisa ne pu ing kekatamung second collection, uli pung atin tamu pung, den pung egana-ganang parokya ning Archdiocese nung magfiesta la, atin la pung second collection, e la pu kareng parokya, nune miras la pu king Mother of Good Counsel Seminary, anting suporta at pamanantabe karing mialiwang programa, ampo pa pu king pamag-upkeep na ning seminary. At pasalamatan tala pu kaniting banua, den pung Hermanidad 2026, den pung miayaliwang sinaup, binantabe, migpakapagal, ginastus, para pu king makabaldugan at masayang kafiesta na ning 2026 para kang Apung Nasyu, dakal pung dakal a salamat kekayu. Palakpakan taya pu ing balang metung. Kaniti pung katataulian a misa, pasalamatan tala pu ring akayantabe tamung pari, ing pung metung bisita ya pung malapit ya penibatan keng pung Prelature of Batanes. E? Lapit nyo, Father. Father Edelbert Concordia. Palakpakan taya pu. Welcome pu sa Pampanga. Welcome sa parokya ni San Ignacio de Loyola. And ing pung kekatamung kayantabe keni, from our mother parish, Saint Catherine of Alexandria, ing pung kuya ku, Among Ed de Leon. Sabi pu i Among Koy, ni pu, pendalinakan din e. Amuren ye pu. Makayamaya naman pu kareng kakaluguran a pari. Ya pu ing kasalukuyan parish priest na ning Jesus the Eternal Word Parish. Ing pung magaling, ampo pu ing kaluguran a ya pung Norman Vitug. At siyempre pu, kaybat na nini, at tamu pung ditak a pamisulu-sulu, dakal pung dakal a salamat kekayu, talakad tana pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana kalupa nang Apung Nasyu, tukyan taya ing makayamang Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Happy!